Baktım aradığına sonra şey yeri. Aslında bak bakayım mı tuzağı yiyecek. On mukava kantiga, eikä niin? No on. Tuleeko siihen uusi loppuvälle meille? No tead, peale triide yksi niukene suur lopp, millel on kõik kõigas. Ja siit läbi puurida? Ei siit, ei jah, see on kork. See on ju kork, siit saab välimisse kihti saab keerata kinni. See teeks see lopp peale, millel on siia poole paksus, kus saab läbi puurida. Oi, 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 oi. Nii, mis siin juhtus? 175 ja läks 48 peale. Ja koht on siis... Võib minna küll. Siia läks enne. Siin käisime korraks. Muidu oleme siit üle kogu aeg. Nüüd korraks tuleme siia all. Aga nüüd oleme jälle kohe varsti kuud ühendel. 54 juba. Huvitav, et seksidele meeldid atseton. See ei ole atseton, see on mingi vaik. See ei ole atsetoni ais, mida ma tunnen. Ja see ülemine kaan, see kleebib üle nii. Jah. Tänu sellele, eks ole? Jah. Vendika panid käima, jah? Jah. Ja mis ülemine temperatuur meeldib? 153. Noo. Ta suudab teha seda. Sees on jahedam kui väljas. Väljas ütleb, et on 170. See tähendab sellest paksust rauast alt mööda seina ülesse tulla on 20 graadi vahet. Aga enne oli meil palju rohkem. Ma võin siit 100 vatti veel peale keerata. Ja... Rõhk oleks vaja 5 vatti maha lasta. Ei suuda ainult kinni püüda seda kohta, kus oleks paras. No võib arvata, et see solenoidiga läbi arvuti juhitav klapp on ainuke lahendus, eks ole? Jah, absoluutselt. Aga selle retseptiga uut masinat ei tule. Ei. Teissugune olema. Juba järgmine peab olema ka pooltööstuslik. See on ju kontrollmasin tegelikult. Tehnoloogia täpsustamise kontrolli. Just. Seda ma hakkasin ehitama siis, kui mul veel uut ideed ei olnud. See on mis asja. $100 niuke tükke. Jätke järgi. Mis see teha on siis? Ma teen juba teist aastat. Kõki-mõki. Nii kui kõik asjad. Nii kui meegi projekt seal